Waterfall lo, Thai Absir waterfall lo. First step lo. Puri baba jamaila, अभी में हम लोग में पहुंच गए हैं waterfall side में। Hey guys, good morning guys. Ada pang pi, morning tea lo, mane dawa cha lo, cha ji lo. Lo malitum, pini abang ke Thai Absir damji pu alam lo. Lang damji lapen Thai Absir dari alam along kaprek kaprek ta lang damji. Laso malitum non abang ke already eta hormu packing thai lo, bag lo. Non abang ke lai sayun tang tang dam padam malitum. Laso malitum pini kedamji abang ke kadokave bang 15 bak do. Bike do, scooty do, lapen car do. Me abang car pensi damji arve yang iphan ahok ave ma car pensi damji. Amatsi dam malitum. Labangso video abang kecheng pen kedang lang non. YouTuber atum ta do lapen YouTuber kore atum ta pini abang do-oji. Laso dam malitum itum lang abang ke Thai Absir, Thai Absir abang lang dam vekji alam lo. Laso dam malitum tangte labangso video abang kecheng pen kedang lang non. Lasi next scene abang lang lang tu kita dam malitum. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Frel Suntunya. Okay, dam malitum pini abang ke Thai Absir lang damji pu, Amri YouTuber group pen. Laso dam malitum non abang ke Amri pen abang mas non ke abang lo ma, abang nangpik lang ipo dam malitum. Dei tangte. Dei bang. So guys, ma ham Tours Karbi, All Tours Karbi Anglong Amri YouTuber पे जाएगा, थाई अपसीर पे, इसीलिए देखते रहना लास्ट तक। And आपका YouTube channel बताओ भाई। मेरा भी है YouTube channel, मेरा चैनल का नेम है Alfred K29। देखते रहना गाइस, और सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। और ये मेरा दोस्त है। Ya likha ya, ketok bang di alam nari damai jom di. Bang anti ke pini kedam nari di. Bang ini sponsor ma di kecak angkok lo, alam kecak kecak. La gari bhara tang lo, ke plus la gari di. La yang thu ya tak di ni kecak angkok, mane alam nang di. Sponsor bang asap ikit lapen di. Nangtum na support dun apot choro parpik lo lapen all Amri YouTuber tani hana support dun apot neli sponsor neli pu pen di. Nangtum choro dun apot. Ning arong pik lo lapen di. Non bang di, ase dura pet dam pet nang lapen ke mesen nang nang. Lapen labangso video lang nang subscribe, like, comment, share mane alam nang di. YouTuber atum ke di, group pe atum la kedam hanta yang chuta, methang si phanang la lapen ke di. Subscriber bang atum kelang atum nang joi pe atum la di. Video theklong pu di YouTube pu dam pom di. Atum theklong pu berklang, subscribe pu pom berklang la atum atum. Ini lun video lang subscribe berklang. Anke bell icon bell no, lapen like no. Anke lapen share bang thang atum la pu share bang pu tai berklang la atum atum. Share, subscribe, like, comment, share bang tengri dam atum deh. Ahok lo ke? Ahok. Pu abang ke sar lo yo. Hai. Itum along pen YouTuber keklem cheng bole pu det tame lo, seta aphrang YouTube channel abang koson pen pen viral det lo. Non akimi lo, akimi YouTube channel ta dolo, lapen alangli YouTube channel amen anta pachethan nang ta. Oh, neli YouTube channel neli men ma lo, Herald Teron ba Herald Singh Teron pu search lo tangte nanglitum long phit po. An hadak channel hini do, isi abang subscriber akekom hala abang kali, hala abang aban lo, akimi abang ke subscriber ongmuchot hadak le nangtum lang-iknon. Lapen pu Frelison Timung alangli channel ta do, lasi alangli channel abang ke Frelison Tungjang pu search iknon, anke channel subscribe iknon, son thakthak si like, comment ta pi-ik tha, anke video abang ke un-an share iknon, anke alangli ta koson lo, ko-an one video kasemar tang chepadu abang ke nanglitum share pi-ik lo, like, comment pilo pu tangte motivation longpo, inspiration longpo, anchot lo don tu. Thank you. Ke la abang ke neke ong hei lo. Koson ong hei pini kedam aphan ning arong pik lo ma? Ekdom ning arong pik lo. Lapen jo lapu koson nangli? Ni YouTube channel, Frelison Timung. Frelison Timung YouTube channel ta nanglitum lang ra subscribe ik tha lapen share pi-ik tha. Lapen neli men ke Babu Singh Rongpi pu-ik lo. Lapen neli channel amen ke Rongpi Channel Umpanai pu. Lasi nanglitum neli video le lang pusitame, pu Timung sangho a video le lang pusitame nanglitum lang-ik pame tha. Kadokave aphan ta neli adap me kardom pajir-ik lo. Lasi dam marli atum de churop pik lo. Kalang de yo. Yo, ke bar pai atum ta. Dam mang yo. Hai. Oh, mane hedi itum abang ke pu Thai Absir damji pu anke major pu. Channel jongsi nanglitum channel kevang chenglang pu la channel subscribe ik tha lapen neli channel amen ke Maslai Vlogs pu lapen neli ke Diva Khe ahin pen. So guys, nangtum jongsi akimi lang pute subscribe iknon, video lang chenglang pute like, share, comment, anke neli channel amen mo nangthan lo Maslai Vlogs. So guys, charba charba chudi Diva ro ni thai dong ai do, ebe ne channel subscribe rios aro mon kruare lo, ebe watch time bo one chai do pen kunar number aro aboyos bo salang salang lo, salang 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 judi 100K ngai bo salang chasing ngai bo number phone si do share ri video bo like ri comment ri aro pai si video ching aro Thai Absir pu Shillong border athe chinglu pen kun number ni thai be video ko pu lasa theke lo. So guys, punu lo, pini gari nangatovar unji abang lo. Koson punu, guys? Ne bongso, ne phumen. Amen ke Larson Tokbi. Arke mesen, simple boy. Mate simple mane single abang dei. I mean single abang, like single lang. Ata girlfriend do, girlfriend do. Single sa girlfriend do ya dei. Ta inut na inut na tidi super single pula hai. Koson chivan lo mati dei single pula. Sa lake girlfriend do lo. Arke mesen mati dei. Koran da propose pre di tila pare. La, kalang bakali ne kau dei. Chini dalo ano. Kembola amigo, kembola amigo are. Are ya mai la. Oh, guys, non ke finally itum Umlaper nanglelo, Umlaper station mate market adim nanglelo. So marli atum non ke kevang atum abang dolang, car pen atum aphan, car atum aphan kahong lang. Car atum abang aphi dolang nangle lang. Non nangle tangte Dipen Sing Tido, Ingti Vlogs lapen pu. So guys, non abang itum abang dak Umlaper solo, lapen hotel along. Ghumne janchu. Non abang shai lang palam la. Nasu dolap la yo. Mai yo. Uin tan dolap lo. Yo. Puta dolang yo. San ni san itum shai un pola. Dei, lasi shai un mang. Ya, itum lasi chupo, hokan roti, la chude patangke, nampo marli atum dei lasi. Guys, हम अभी में उमलापेर पहुंच गए हैं और हम लोग अभी में सा वगैरह वगैरह हम लोग खाया है और उस भी हम अभी जाने वाला है थाई अपसेर, और उसके बाद तुम लोग में ये वीडियो को एंड तक जरूर देखना गाइस। सो तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। So hello guys, हम अभी finally Sabuda fresh gate में पहुंच गया है और हम अभी यहाँ में एक फ्रेंड में मिल गया है, तो अभी ये को मैं बताऊंगा, ये है मोकरांग। Koson lo, jirpo, mesen bo? Mesen, nang ente. Mesen ekdom. Mesen ni. Jirpo. Kardom. Kardom. Koson? Khobor, helo lang ma dak pen ha, Thai Upsir dam ni ke? Helopik lang. Helopik lang dei. Dak pen 79 kilometer bak dokok na, 70 80 kilometer dei. Kalang ma. Oh, helo tan lang dei te dam ni. Tan lang. So guys, हम लोग अभी finally पहुंच गया है कार्बी लांगपी में। उधर में कार्बी लांगपी है। ये भी कार्बी लांगपी का ब्रिज है। और उसके बाद में तुम लोग को व्यू में दिखाना चाहते हैं। ये कार्बी लांगपी का नदी है। और उसके बाद व्यू देखो गाइस, बहुत सुंदर जगह है यहाँ पे। और उस तरफ व्यू में मेरा दोस्त लोग में यहाँ पे बैठा है और मेरा अंकल भी अभी मैं व्लॉग में बनाया है। और यो वो देखो गाइस, मेरा फ्रेंड्स लोग भी अभी मैं कार में आ रहा है। और so marli atum Karbi Langpi longlelo, non ke Karbi Langpi bridge lo marli atum yo. Lasi langmepik an, nangpeklang ko dei. Cho, pu ahin ta dolo, an ni yo. Lang-on. Yo, pura view langtha do marli atum. Oh. Ya mai la uri baba. Normally atum netum nangkevang abang yo. Thai Upsir langme pulo, anke route abang normally atum theklonglo ke yo. Gari abang route lalo. Yo. Vanglo yo. Kachere dun nangji. So normally atum Thai Upsir a-signboard ke abang Assamese alam si tok rong amat kadokave atum ta dam mate manghu damvek yo normally atum. So guys, finally हम लोग में अभी में ladak hela suno Thai Upsir atovar an vanglelo. Thai Upsir atovar an abang ke kedam an gari ponne ene ke yo, masi dak gari abang tekang lo, an kecho ji aphan phule phuk tame chepon do marli atum. Hi guys, ladak ta isi waterfall lo yo. Amen chini ada labang kopi waterfall mane. Tame non atum along kaprek pale lang. Apo hi nan yo. बाबा जमाई ला, अभी में हम लोग में पहुंच गए हैं वाटरफॉल में। उस तरफ में वाटरफॉल है गाइस। सो हम अभी फाइनली यहाँ में पहुंच गए हैं। सो मैं तुम लोग को दिखाऊंगा वाटरफॉल में। ये अभी मैं बैक साइड में, ya mai la. Oh guys, uri baba ya mai la. Netum re la yo. Wow, waterfall kangtui do marli atum cho. Aling theklong, theklong de lo. Oh, dan yo aling ke. Konat pensi kedam ma, non atovar abang lapu mo la mana aling mena peklang ko do marli atum. Asma ma dan so. Oh guys, yo, alam ke lahelo. Waterfall lo, Thai Upsir waterfall lo. First step lo, lapen second step athak dolang. Asma marli atum non abang hedi. Ha, beram dampo lahelo do marli atum yo dei. Lang-on yo. Langmepik an. Guys, so guys, lasi do marli atum non abang hedi. Ha, beram dampo lasi ber abang ta nanglang dun dei. ये है गाइस, ये है वाटरफॉल, ये है वाटरफॉल। हम लोग अभी में नीचे जाना पड़ेगा। तो जिन नीचे जाना रास्ता इधर में है, सो हम अभी ये रास्ता से जाना पड़ेगा। सो हम अभी नीचे जाऊंगा, ठीक है। सो गाइस, तुम लोग में मेरे यूट्यूब चैनल में नया है तो आपको मेरे यूट्यूब चैनल में जरूर सब्सक्राइब करना गाइस, और like, comment, share and bell icon भी दबा करो guys. Arleng si kandor mali tum yo kedam ningje adim abangke. Alam, ya arleng o, ne alam eri sandal ta bang nangthom bidelo. Ne bang sandal avelo. Ano netum kedam abang arleng si kandor mali tum. Lahenlo. Kedam atovar lo yo. Guys, yo, alam abangke non last lo. Oh, last, ake ne video nang-enlo da abangke. Oh, arleng si kandor kedam ta chere chere nangji. Alam abangke. Alam, don mali tum alam abangke yo. Waterfall abang eri. Dak ta step hini dolang. Step hini dam beklang kong teman. Dei, don mali tum first step abang amo angsong. Oh, second step abang amo angsong mana teman beklang lo. Nang abangke, first step mate aling sia step abang ta nang beklang ikut don mali tum. Nang abangke yo. Ko beren ta vlog semar bomlo. Kato kato katum ta. YouTuber asma, aki di non si kita ngehat lang. Amar atum tadi vlog abang ya, atum semar bomlo, don mali tum, lasi neta semar lo non. Lasi continue a video abang kecheng video lang non. Atum ta sini ko, don mali tum non haling pale ko dei. Ma, di maling adu chang lo. Non abang kela interesting lo, don mali tum lasi don mali tum hari. Laso video abang atum kelang ma. Di payu thoi non lapen interesting ya video abang atum. Kelang ma di. Don mali tum alam abang, non abang, to finally ladak nangli chilo waterfall along, lasi interesting thing lo don mali tum. Non abangke, usa, last, first step waterfall abang saya teman tiklai ko don mali tum, lasi waterfall abang atum nanglang dulu ka. So guys, non labangso waterfall along kelang a video abang la vlog abang la cholo don mali tum, dak ki do. Lapen penap abang le, penap ta vlog do, penap vlog abang ta putar tong ne. Lasi don mali tum non labangso vlog abang la cholo. Asap so view non pekla cholo don mali tum non. Lasi guys, labangso vlog abang la cholo apot, next vlog si tong lo tik aphan name. Nangtum aphan suri suri kardom pajirsi, neli lamthe pajirtolo. Kadokave aphan name tata, bye bye, Jai Hind, Vande Mataram.